Уӕ райсом хорз ӕмӕ уыл райдзаст райсомтӕ кӕнӕнт нӕ зынаргъ телевизормӕ кӕсджытӕ. Абон та радон хатт эфиры программӕ «Сӕумӕрайсом» ӕмӕ ӕз йӕ амонӕг Челдыты Зӕринӕ. Фӕнды мӕ, цымыдисаг ӕмӕ пайда чи сты, ахӕм хабӕрттимӕ уӕ базонгӕ кӕнын. Мӕнмӕ гӕсгӕ разы стут. Уӕдӕ райдайӕм. Ирон адӕмӕн сӕ истори у хъӕздыг ӕмӕ цымыдисаг. Зӕххы къорийы аллонты къах кӕм не рлӕууыд, ахӕм ӕвӕццӕгӕн нӕй. Уӕдӕ дыууынӕм ӕнусы дӕр алыхуызон аххосӕгтӕм гӕсгӕ ирӕттӕ цыдысты Амырыкмӕ. Бӕлвырд нӕу, фӕлӕ историктӕ ӕмӕ ацы фарста иртасыны куыст чи кодта, уыдон зӕгъынц, дыууынӕм ӕнусы райдайӕнӕй 1930 азтӕм Амырыкмӕ Ирыстонӕй алыгъдысты 5000-мӕ хӕстӕг адӕймаджы. Цӕмӕн ныууагътой сӕ райгуырӕн бӕстӕ, куыд арӕзтой ног бӕстӕйы сӕ цард ӕмӕ фӕстӕмӕ чи сыздӕхт, ацы ӕмӕ ӕндӕр фарстатыл ӕрдзурдзыстӕм нӕ абоны уазӕг историон наукӕты кандидат Цуциты Асланимӕ. Дӕ райсом хорз, Аслан! Дӕ райсомы хорзӕх уӕд! Абон нӕ эфиры ӕвдыст цӕудзӕни документалон кино Фурды уылӕнты. Йӕ архайӕг ды дӕр дӕ, ӕмӕ йӕ равдисыны размӕ мӕ фӕндид иу гыццыл ӕрныхас кӕнын, цӕмӕй нӕ телеуынынадмӕ кӕсджытӕ дӕр базоной ирӕтты эмиграцийы тыххӕй. Уый ӕрцыдис дыууынӕм ӕнусы райдайӕнмӕ. Ӕмӕ цӕмӕн афтӕ рауад, ирӕттӕ цӕмӕ райдыдтой эмиграци кӕнын Амрыкмӕ? Ӕвӕццӕгӕн, фыццаджыдӕр фӕсарӕнтӕм, стӕй Стыр Уӕрӕсемӕ цӕуын байдыдтой, уымӕн ӕмӕ тынг мӕгуыр цард кодтой. Ӕмӕ куыстагурӕг, цӕмӕй ӕхца бакусой, кӕмӕн ирӕд фидын хъуыди, чи чындзӕхсӕв сфӕнд кодта, чидӕр хӕдзар самайын сфӕнд кодта. Мӕ ӕрыгӕттӕ бирӕ уыдысты ӕмӕ сын, ӕвӕццӕгӕн, нӕ фаг кодта Ирыстоны зӕххы куыст кӕнӕ ӕнӕуи куыст. Ӕмӕ уый фӕдыл байдыдтой Ирыстонӕй лидзын куыстагурӕг. Йе зӕгъӕм, ирон ӕвзаджы хицӕн ныхас дӕр фӕзынди амырыкдзау, зӕгъгӕ, уӕрӕседзау, зӕгъгӕ. Ацыдысты, цӕмӕй ам ӕххормагӕй сӕхӕдӕг ӕмӕ сӕ бинонтӕ ма амӕлой, уый фӕдыл. Уым афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ бонджын адӕм Амырыкмӕ нӕ цыдысты? Бонджынтӕ, бонджынтӕ дӕр дзы уыдис, фӕлӕ уыйбӕрц нӕ уыдис, къаддӕр, бирӕ къаддӕр. Уыдон, ӕвӕццӕгӕн, цыдысты, уыдон дӕр куысты фӕдыл цыдысты, фӕлӕ мӕнӕ, зӕгъгӕ, хормагӕй ма амӕла, мӕ, мӕ ныййарӕг, зӕгъгӕ, кӕнӕ мӕ бинонтӕ, уый фӕдыл нӕ, фӕлӕ сӕхи бафӕлварын, зӕгъгӕ, уӕд та мын уым бирӕ бантысдзӕни, уӕд та бирӕтӕ дзы цӕуынц ӕмӕ кӕмӕндӕр дзы бантысти, зӕгъгӕ, разӕгъын хъӕуы Ирыстоны ӕрмӕстдӕр кӕнӕ Уӕрӕсейы Америкмӕ нӕ цыдысты уыцы рӕстӕджы. Бирӕтӕ Европӕйӕ, бирӕ бӕстӕтӕй, Польшӕйӕ, Английӕ, кӕд ма хъуыды кӕнут, уӕртӕ Титаникы хабар, уый тӕккӕ дзаг уыди ахӕм адӕмӕй, кӕцытӕ цыдысты Америкмӕ, цӕмӕй уым сӕхи равдисой. Кӕд исты курдиат сӕм уыди, кӕд исты дӕсныдзинад сӕм уыди, мӕнӕ исты куысты фӕдыл, уӕд уырдӕм цыдысты ӕмӕ сӕхи равдисой. Фылдӕр дзы уӕззау куыст кодтой? Сӕ фылдӕр кодтой тынг уӕззау куыст. Мӕнӕ ӕфсӕйнаг фӕндӕгтӕ арӕзтой бирӕтӕ, уӕртӕ Аляскӕйы тедтӕ уым сызгъӕрин ӕвзист агуырдтой, иуӕй-иутӕ быдыры куыст дӕр кодтой, чи фосы кой кодта, уӕззау куыст кодтой, фӕлӕ сын мызд дӕр фыстой, бирӕ нӕ, фӕлӕ уӕддӕр сӕ фаг уыди, сӕ бахӕрыны фаг ӕмӕ исты капеччытӕ сымбырд кӕнын ӕмӕ сӕ хӕдзармӕ Цӕгӕй дӕр уӕззау куыст кодтой, документалон кинойыл куы куыстон, уӕд дзы кастӕн писмотӕ, сӕхиуӕттӕм Ирыстонмӕ чи фыста, ӕмӕ дзырдтой, куыд уӕззау сын у, куыд зын сын у. Иу писмойы ма афтӕ дӕр бакастӕн ӕмӕ йӕ хъуыди ӕхца. Уый Амырыкмӕ кусынмӕ ацыди, фӕлӕ Разӕгъгӕйӕ ахӕм лӕппутӕ дӕр уыдысты, кӕцытӕ ацыдысты мӕнӕ иннӕтӕм гӕсгӕ, кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ-иу цыдысты, фӕлӕ фӕстӕмӕ фӕндаг, фӕндаггаг дӕр сын нӕ уыди, ницы сын бантысти. Бирӕтӕ уым баззадысты. Ӕрыгон лӕппутӕ куыд вӕййынц, Кӕм хыл, кӕм исты хабар, чи хӕстдонмӕ бахауди, чи афтӕ ӕвирхъау куысты мидӕг фӕмарди, ахӕмтӕ дӕр дзы бирӕ уыдис, хъыгагӕн. Куыд ӕй зонын, афтӕмӕй Фейсбукы сарӕзтай фарс, хуыйны Осетинский некрополь за рубежом. Ӕмӕ дын уым ӕрӕджы бакастӕн ахӕм ӕрмӕг, ӕмӕ Бекъойты лӕппу кӕд нӕ рӕдийын, уӕд отелы йӕхи фехста. Дыууын дыууӕ азы йыл цыдис, ӕмӕ цӕмӕ бакодта, афтӕ уый абон дӕр не сбӕрӕг ис. Ма уый, ӕвӕццӕгӕн, никуал сбӕрӕг уыдзӕни, фӕлӕ афтӕ йӕ хъысмӕт уыди, ӕцӕгӕн. Бирӕтӕн раздӕхтысты, бирӕтӕн абон Иосы фарст скодтон уый тыххӕй, ӕмӕ абон дӕр иуӕй-иу хатт мӕнӕ амырыкдзаутӕ бирӕ уыдысты. Алкӕй бафӕрс, мӕ, мӕ, мӕ фыды фыдӕн йе фсымӕр йом уыди, мӕнӕ мӕ фыды фыд йом уыди, йе рдӕр тынг хорз дзырдта, мӕнӕ йӕ фӕстаг бонмӕ англисаг ӕвзаг зыдта, тынг хорз дзырдта англисагау, зӕгъгӕ. Ӕмӕ иуӕй-иутӕн, кӕмӕн йӕ фыдӕлтӕ уым баззадысты, нӕ раздӕхтысты, йе рдӕр нӕ зонынц, кӕм ныгӕд ӕрцыдысты. Ӕмӕ Гъер нӕ дуне афтӕ, куыдӕй зӕгъон, фенгомдӕр и, фенгомдӕр и, ӕмӕ адӕм иу бӕстӕ иннӕ бӕстӕмӕ ӕнцонӕй цӕуынц ӕртӕккӕ, ӕмӕ та исчи цӕудзӕни Австралимӕ кӕнӕ Канадӕмӕ кӕнӕ Амырыкмӕ, ӕмӕ хъуамӕ зоной, зӕгъгӕ, уым мӕ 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 фыдӕлтӕ фыдӕлтӕ уым уыдысты кӕнӕ мӕ фыды фыд уым ныгӕди, ӕмӕ йын уӕд та дидинджытӕ ӕрбахӕссӕн ӕмӕ йӕ къух авӕрын ӕмӕ Ирыстоны зӕххы афтӕ гӕбаз аласын, уырдӕм сыджыт, Ирыстоны сыджыт. Уый цӕмӕй ма фесӕфой. Афтӕ куы бакӕсӕм, уӕд уыцы уӕлмӕрдтӕ тынг аив сты ӕртӕккӕ. Уым бирӕ хуыздӕр зилынц уыцы уӕлмӕрдтӕм, уыцы цыртытӕ. Уыцы цыртытӕм куы кӕсай, уӕд дзы иуӕй-иутыл ис хӕхтӕ нывгонд. Ахӕм диссаг мӕм фӕкасти. Иу ран та дзы федтон серп и молот кӕй хонынц, уыдон нывгонд. Ома уым дӕр сӕ коммунистон цӕстӕнгас Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕ уырдӕм чи цыди, мӕ уым чи куыста Ирыстонӕй, Уыдонӕн тынг бирӕтӕн сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, мӕнӕ цы ивддзинӕдтӕ ӕрцыдысты Уӕрӕсейы, мӕнӕ ног паддзахад, зӕгъгӕ, мӕнӕ большевиктӕ, мӕнӕ коммунистон хицауад, зӕгъгӕ. Ӕмӕ бирӕтӕ уым Амырычы дӕр коммунистон парти скодтой, ӕмӕ ирӕттӕ, уыцы фӕсивӕд бирӕтӕ Амырычы коммунистон партийы уӕнгтӕ Ӕмӕ сӕ систы. Амырык никуы хъыгдардтой уыцы куыст кӕнын? Ма уӕд, уӕд нырма афтӕ коммунисты ныхмӕ Амырык нӕ уыдысты. Дӕуӕн дӕхиуӕттӕй исчи уыди Амырыкы дӕ мыггагӕй? Мӕ мыггагӕй дзы ничи уыди. Разӕгъгӕ, афтӕ куы бакӕсӕм, уӕд иуӕй-иу хъӕутӕй тынг бирӕ ацыдис. Фӕлӕ мӕнӕ, зӕгъӕм, Туалгомы цалдӕр лӕппуйы дзы ис, мӕнӕ Нузалӕй, зӕгъгӕ, уырдыгӕй рацыдысты. Нарӕй ӕз ӕй куыд зонын, кӕд тынг стӕм, кӕд иу, дыууӕ, цалдӕр. Нарӕй Мамысонӕй чи ралыгъди, уыдон бирӕ не сты. Цалдӕр дзы уыди Кучитӕй, цалдӕр дзы Дзанайтӕй. Ӕз дӕр дзы мӕхи мыггагӕй иу адӕймаджы федтон, иунӕг. Мамысонгомы кой кӕныс ӕмӕ уый тыххӕй. Уырдыгӕй куыддӕр афтӕ рауадис ӕмӕ нӕ цыдысты фӕсарӕнтӕм. Цӕмӕн Бирӕ нӕ цыдысты. Ерӕй чи зоны, мӕ ерыл архайын хъӕуы, архайын хъӕуы. Ссарын сӕ. Ер нымадӕй дӕр цас уыдысты, ер бӕлвырдӕй Бӕлвырдӕй ничи зоны, фӕлӕ гӕнӕн ис ӕмӕ афтӕ 5000-ӕй уӕлдӕр адӕймаджы. Ӕвӕццӕгӕн у, ӕвӕццӕгӕн у. Куыд диссаг сты ирон адӕм, ома ӕвзаг дӕр нӕ зыдтой, афтӕмӕй фурды сӕрты ахиз. Ӕмӕ-иу дзы уым бирӕтӕ сахуыр кодтой англисаг ӕвзаг, французаг ӕвзаг. Уый дӕр мӕм тынг диссаг кӕсы. Ер уыцы ӕфсӕйнаг науыл мӕй кӕнӕ дыууӕ мӕйы афтӕ кӕдӕмдӕр ацу, цӕудзӕни, куыд уыдзӕни, ӕвзаг дӕр нӕ зыдтой, исты мӕнӕ куыст, мӕнӕ сау куыст йеддӕмӕ ницы зыдтой, фӕлӕ. Фӕлӕ сӕм уыйбӕрц ныфс уыди, уыйбӕрц хъару сӕм уыди мӕ цыдысты. Стӕй сын сӕ къамтӕм куы кӕсай, эмигрантты къамтӕм, уӕд бирӕтыл ис костюмтӕ, рихитӕ, уыцы аив хуызӕй-иу сӕ къамтӕ систой. Раст цыма сӕ куыст дӕр нӕ кодтой, ӕцӕг ӕмрыгдзаутӕ. О, ну, ӕвӕццӕгӕн, къам сисын дӕр стыр хъуыддаг уыдис. Стӕй уыцы къам хӕдзармӕ рвыстой ӕмӕ хъуамӕ равдисой сӕхимӕ, нӕ зӕгъгӕ, хӕрзконд. Ацагурут уӕ мады фсымӕрты, уӕ фыды хоты афӕрсут ӕмӕ уӕд ма дзы исты къамтӕ баззади уыдонӕй, уӕд та исчи исты фыстӕг ӕрбарвыста. Ӕнӕмӕнг истытӕ дзы разындзӕни, фӕлӕ алчидӕр йӕ абоны мӕт кӕны, йӕ кӕстӕрты, йӕ фидӕны, фӕлӕ куыддӕр уыцы скъуыддзаг баззади аууоны мӕ хорзӕй Рохуаты ничи зоны. аззадис. Рохуаты. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ та хъуыды кӕнын хъӕуы. Уымӕн ӕмӕ Ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг. уыдон сӕ къах кӕм скъуырдтой, уым мах нал скъуырдзыстӕм. Уыдон стыр уды тых кӕм равдыстой, цыдӕр тырнындзинад, зонындзинӕдтӕм, уым сӕ мах дӕр бафӕзмдзыстӕм, кӕй зӕгъын. Ӕртӕккӕ дӕр Ирыстонӕй бирӕ фӕсивӕд уӕрӕседзаутӕ фесты, кӕнӕ Европӕдзау фесты, кӕнӕ мыргдзау фесты, ӕмӕ уыдон хъуамӕ зоной, хъуыды кӕной, зӕгъгӕ, мах фыццаг не стӕм ӕмӕ цы куыстой ам нӕ фыдӕлтӕ. Нӕ историйы цаутӕ рох ма кӕнӕм, ӕмӕ нын тынг цымыдисаг ныхас рауадис. Уымӕй цымыдисагдӕр та мӕмӕ гӕсгӕ уыдзӕни кино, абон кӕй равдисдзысты изӕрӕй. Уый тыххӕй мӕ фӕнды бузныг зӕгъын мӕнӕ фыццаджыдӕр дӕуӕн, стӕй уыцы кинонывыл чи архайдта, уыцы фӕсивӕдӕн, дӕ фарсмӕ чи рбалӕуди, уыдонӕн ӕмӕ нӕ телеуынынады кӕсджытӕн та мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй уыцы цыбыр кинонывмӕ бакӕсой ӕмӕ зӕгъой, сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, цы уыди хорзӕй, цы уыди ӕвзӕрӕй, ӕмӕ гӕсгӕ уый раст. Разы дӕн демӕ, разы дӕн. Бузныг, кӕй нӕм суазӕг кодтай ӕмӕ дӕ бон дӕхи фӕндиаг рауайӕд. Арфӕгонд ут сымах дӕр, бирӕ уын бантысӕд. Владимир, дӕ райсом хорз. Райсом хорзӕхтӕ уыд. Ды малы разы ды дӕ райсом куыд райдайыс? Цӕмӕй райдай дӕ райсом? Мӕ райсом райдай, иннӕтӕм куыд райдай, афтӕ. Сыстын, мӕхи ныхсын, мӕ Хуыцаумӕ скувын. Ууыл мын ацӕуы иу сахат. Цӕуӕмӕ кувыныл. Табу йӕхицӕн алы бон дӕр, о, стӕй алы изӕр дӕр. Стӕй ма сихорыл дӕр, къухы бафтыд ма сихорыл дӕр. Табу йӕхицӕн. О, табу йӕхицӕн. Владимир, фӕстаг рӕстӕг мӕхӕдӕг дӕр бафиппайдтон, бирӕ спектакльтӕ хъазыдтӕн, нӕ куыст мын бирӕ уыди. Фӕстаг, чи зоны, уымӕй размӕ дӕр, фӕлӕ мӕн ацы рӕстӕг ӕз мӕхӕдӕг дӕр бафиппайдтон. Ацыдтӕн иу спектакльмӕ ӕмӕ та ацыдтӕн, ацыдтӕн иу ног премьерӕмӕ ӕмӕ та ацыдтӕн, та ацыдтӕн. Куыд дын бантысти уыйас ролтӕ скӕнын цыбыр рӕстӕгмӕ? Ой, нӕ куыст уӕдӕ куыд акӕнон? Ой, тыххӕй нӕ фыдӕбон кӕнӕм, уым адӕмы тыххӕй. Дӕ куыст куы арзай, афтӕ зӕгъын, уӕд лӕгӕн ӕнтысгӕ дӕр кӕны. Канд актеры куыст нӕ, фӕлӕ афтӕ зӕгъын, цыфӕнды куыст куы кӕна, уӕддӕр хъуамӕ дӕ куыст уарзай. Йе рхъомгӕс нӕу, Хъомгӕс дӕр йӕ фос куы атӕра, мӕ зӕрдиагӕй куы фӕхиза, уӕд ӕй куы ртӕра, хӕдзармӕ хӕдзар хицау куы фена, фос хицау, мӕнӕ йӕ фос ӕфсӕст сты, уӕд уымӕн дӕр зӕрдӕ райдзӕни. Чи сӕ фӕхызта, уымӕн дӕр йӕ зӕрдӕ райдзӕни. Мӕ ӕхца дӕр, йӕ мыст дӕр исдзӕнис, зӕрдиагдӕрӕй. Мӕ йын пайда дӕр уыдзӕни. Хъуамӕ лӕг йӕ куыст уарза. Тых куыстӕй ницы и. Ӕз та уыцы куыст уарзын, ӕртӕрыгонӕй куыд бацыдтӕн театрмӕ, афтӕ уӕд ерынмӕ. Иу сурӕтӕй иннӕмӕ ахизын ӕнцон вӕййы. Йӕ зӕгъӕм, ахъазыдта Ричарды, цыбыр рӕстӕджы фӕстӕ та уыди Мӕуысы мады премьерӕ. Йӕ иу сурӕтӕй иннӕмӕ ӕнцон вӕййы. Иу бон сӕ нӕ хъазӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ лӕгӕр рӕстӕг вӕййы, цӕмӕй дӕхи бацӕттӕ кӕнай дӕ куыстмӕ. Ӕз афтӕ дӕн, нӕ уый. Мӕ спектакль куы уа, уӕд уыцы бон никуыдӕм цӕуын. О, нӕдӕр чындзӕхсӕвмӕ, нӕдӕр ну зиан куы уа, уӕд нӕ цӕугӕ нӕй. Уырдӕм рагацау бацӕуын, ӕрбацӕуын, фӕлӕ ӕз иу-дыууӕ сахат раздӕр куысты куы уон, уӕд мӕ бон нӕу, то фӕтыхсын мидӕгӕй мӕ миддуне стыхсы, уымӕн ӕмӕ фӕкатай кӕны. Ӕрц нӕ вӕййы, уӕд та фӕндагыл мӕ сау суагъта, уӕд та цы нӕ вӕййы. Иууылдӕр сау аразгӕ о хъуыддӕгтӕмӕ. Фӕлӕ та бац рагацаумӕ дӕхи бацӕттӕ кӕн. Лӕг йӕ гримеркӕ ӕрбады, йӕхи бацӕттӕ кӕны, аныгъуылы, мӕнӕ спектаклы хъазт, уыцы сурӕтыл хъуыдыгӕнгӕ ӕмӕ лӕг сындӕггай уыцы сурӕтмӕ йӕхи хӕстӕг байсы. Ермак, ӕз спектаклы фӕстӕ дӕхицӕн ӕвӕццӕгӕн цыдӕр бӕрӕггӕнӕнты сфӕрсна, куыд ахъазыдтӕн, кӕмдӕр фӕрыдтӕн, кӕмдӕр раст цыдӕр нӕ бакодтон, зӕгъгӕ, вӕййы ахӕм. Бӕгуыдӕр, бӕгуыдӕр, иу спектакль иннӕхуызон никуы вӕййы. Цымыдисагдӕр уый тыххӕй у театрмӕ, кинойы уымӕй хицӕн кӕны. О, кинойы уӕртӕ систой ӕмӕ уыцы иухуызоны йе вдисынц. Йе нкъарӕнтӕ дӕр та алы адӕймагмӕ дӕр алы бон алыхуызон ӕнкъарӕнтӕ. Йе иу спектакль мӕ бон у иухуызон равдисын. Иннӕ спектакльмӕ чи зоны цы нкъарӕнтӕн ма сывзӕрой мӕ уды мидӕг. Архайдзӕн, о, фӕлӕ мӕ бон нӕ бауыдзӕни уый размӕ куыд ахъазыдтӕн, афтӕ ахъазынмӕ. Уымӕ гӕсгӕ кӕмдӕр вӕййы лӕмӕгъдӕр, кӕмдӕр вӕййы мӕхӕдӕг дӕр фӕдис кӕнын хуырымты загъдау. А мне так показалось, что я выдал Хатти-хатти афтӕ дӕр вӕййы. Театрӕй уӕлдай та ма цы уарзыс кусын ӕрвылбон? Рӕстӕг куыд фервитыс, кӕм фӕулӕфыс, куыд? Ӕз уарзын рацу-бацу кӕнын къахӕй. Ой, ой, уарзын тынг бирӕ. О, мӕнӕ Гуыбиат Хъазбегимӕ йӕ цӕрӕнбон бирӕ. Алы райсом дӕр нӕ фадат куы вӕййы, уӕд рацӕуӕм, мӕнӕ кӕнӕ Дендраримӕ, кӕнӕ Оловоднимӕ, Нартоммӕ. Фӕрацу-бацу кӕнӕм, иу 10 километры бӕрц скӕнӕм. Мӕ та уӕд куыстмӕ рцӕуӕм, рагагъоммӕ ӕрбацӕуӕм куыстмӕ, уырдӕм ацӕуӕм, фӕтезгъо кӕнӕм ӕмӕ та ӕрцӕуӕм. Стӕй уарзын хӕринаг кӕнын. Цавӕр уарзондӕр хӕринӕгтӕ дын ис? Цы уарзыс фылдӕр аразын? Дзидзаимӕ архайын ӕвӕццӕгӕн. Дзидзаимӕ, о, мах ирон адӕм стӕм. Дзидза хӕрӕг адӕм стӕм, мӕнӕ уымӕй кӕм и царды дӕ. О, стӕй ма уарзын зӕххы куыст дӕр. Цӕхӕрадон нӕм имӕ ныййарджыты хӕдзары. Фӕлӕ бынтон ахӕм, зӕгъын ома, цӕхӕрадоны кусӕг лӕг дӕн, зӕгъгӕ. Фӕлӕ зӕххы куыст мӕнӕ, ӕз иу мӕнӕ ӕрӕджы дӕр мӕнӕ иу куыстон комбайныл. Сӕрдыгон нӕ отпуск куы вӕййы мӕнӕ театрӕй, уӕд-иу ахстон комбайныл мӕ-иу быдыры уым-иу мӕ улӕфт ссыди. Нӕ дӕ бауырндзӕни. Ӕз физически лӕг кусы, лӕгдыхӕй, бафӕллайы, фӕлӕ уыцы фӕлладдзинад-иу лӕгӕн хаста цыдӕр удӕнцой. Дӕхимӕ куы ссыдтӕн, мӕхи зӕгъон, дӕхи куы ныхсай, дӕ бинонты раз куы рбадай, фӕллад, йӕ уыцы фӕллад адӕймаг дӕтты цыдӕр ӕхцондзинад йӕ зӕрдӕйӕн. Уымӕн ӕмӕ давӕг нӕ дӕ, дӕхи хидвӕллой бакуыстай, ме зоныс мӕнӕ бӕркадхӕссӕг дӕн мӕ бинонтӕн. Стӕй ма адӕм дӕр дӕ кӕуыл фӕллой кӕныс, уӕ дзул къӕбӕр хӕрынц, уӕд кӕмдӕр чи зоны, исты арфӕ дӕр ракӕндзӕн. Йӕ цӕрӕнбон бирӕ ай цы дзул нын чи хӕрын кӕны, уымӕн зӕгъы. Дӕ зӕрдӕ цы зӕгъы, арайсомыл чи касти, уыдонӕн? Мӕ зӕрдӕ сӕ зӕгъы хорз райсомты, хъӕлдзӕг райсомты. Мӕнӕ адӕм ӕвӕццӕгӕн сфӕлмӕцыдысты уыцы ныхасӕй, фӕлӕ куы нӕ зӕгъон, уӕддӕр ӕвӕццӕгӕн раст нӕ уыдзӕни. Цы низы рхъола кодта ӕгас дунейыл, уыцы низӕй куыд фервӕзӕм, йӕ кой дӕр куы нӕуал уа. Нӕ гӕлддзӕристон фӕстӕмӕ куывтон куыд ис ӕмӕ адӕм кӕрӕдзи уарзгӕ, кӕрӕдзи ӕмбаргӕ, кӕрӕдзийыл нувыдӕй куыд цӕрой, кӕрӕдзимӕ цӕстуарзон куыд уой, Хуыцау нын ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Бузныг, Владимир, дӕуӕн дӕр бузныг, мӕ райсом кӕй уыдтӕ немӕ. Бузныг, Лара, бузныг. Арӕнтӕ кӕмӕн нӕй, уый у чиныг. Цыфӕнды дуджы дӕр чиныгӕн кӕнынц аргъ. Фӕлӕ цымӕ нӕ горӕты та цавӕр чингуытӕ ис бакӕсӕн, уый тыххӕй нын радзурдзӕн рауагъдад Иры сӕйраг редактор Тъехты Тамерлан. Райсом хорз, абон та базонгӕ кӕндзыстӕм нӕ республикӕйы рауагъдӕдты цы ног чингуытӕ рацыд, уыдонӕй цалдӕримӕ. «Тридцать осетин, удививших мир» ахӕм чиныг ныридӕгӕн дыккаг хатт рауагъта «Респект», зӕгъгӕ, уыцы рауагъдад. Ацы чиныгмӕ хаст ӕрцыдысты очерктӕ, зонинӕгтӕ, хуызистытӕ зындгонд ирӕтты тыххӕй. Уыцы ирӕттӕ, Ирам кӕй кой цӕуы, уыцы ирӕттӕ ӕцӕгӕйдӕр дуне дисы бафтыдтой цыдӕр сӕхи къабазы. Ӕмӕ дзы ис ахӕм адӕмы тыххӕй ныхас куыд райдайы мӕнӕ Хетӕгкат Къостайӕ ӕмӕ фӕуы нӕ нырыккон нӕ ӕмдугонтӕй, мӕнӕ Черчесты Станиславӕй ӕмӕ ма ноджы бирӕ ӕндӕр адӕмы тыххӕй цымыдисаг ӕрмӕг. Иннӕ чиныг классикон драмӕтӕ, зӕгъгӕ, рацыдис рауагъдад Иры. Ацы чиныгмӕ хаст ӕрцыдысты Ходы Камалы Камалӕн кӕй ныффыста, Бицъоты Гришимӕ кӕй ныффыста, уыцы драмӕ, стӕй ма йӕ тӕлмацгонд драмӕтӕй ӕртӕ Островский, Шиллер ӕмӕ Джакометти драмӕтӕ. Хъыгагӕн, Ходы Камал не хсӕнӕй ацыди рӕджы, фӕлӕ ма йӕ базыдта, ацы чиныг кӕй рацӕудзӕни, ацы чиныг хӕстӕгдӕр рӕстӕг рухс кӕй фендзӕнис, уый, ӕмӕ йын кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый уыди ӕхсызгон. Иннӕ чиныг, уый та мын ахӕм чысыл альбом «Владикавказ. Город мечты», зӕгъгӕ, уагъд у ӕртӕ взагыл – уырыссагау, иронау ӕмӕ англисагау. Ацы чысыл альбомы ис Дзӕуджыхъӕуы тыххӕй цыбыр зонинӕгтӕ, фӕлӕ дзы сӕйрагдӕр та сты хуызистытӕ. У хуызистыты альбом мӕнӕ ныртӕккӕ нырыккон Дзӕуджыхъӕу куыд у, цы хуызӕн у, афтӕмӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уыдзӕн цымыдисаг ацы альбом дӕр чиныгкӕсджытӕн. Дзырды фарнӕй хайджын ут! Уӕдӕ уал бакӕсӕм, Инстаграмы чи апарахат, ахӕм видеотӕм. Нӕ фыццаг видеоӕрмӕджы архайджытӕ дӕр Амырыкы сты, фӕлӕ сӕ райгуырӕн бӕстӕ рох нӕ кӕнынц. Ӕмӕ йын йӕ циныл цин кӕнынц. Афтӕ сӕ зӕрдӕ стыр ӕнтыстдзинӕдтӕ зӕгъы, нӕ республикӕйы Олимпиадӕмӕ чи ацыд, уыцы спортсментӕм дӕр. Ӕмӕ нӕм нӕхи гыццыл Ирыстонӕй хордӕм цӕуы фарастӕй, алыхуызон хъӕбысхӕстӕй. Дзы фараст адӕймаджы цӕуы, фараст фидар адӕймаджы. Ево цардамонд домбай уыд. Еу нӕ кадджын домбай Хуыцау кувӕндӕтты бынӕй цӕуыд. Уастырджи кувӕндӕтты бынӕй, Хуыцауы кувӕндӕтты бынӕй. Ӕмӕ дзы рӕсугъддӕр чи сыздӕхти, Хойын басмах дӕр куыд Хуыцауы цард ракӕн. Нӕ республикӕйы цы ног арт-объекттӕ фӕзынд, уыдонмӕ адӕймаг кӕсынӕй не фсӕды, ахӕм аив сты. Ӕрдзы хъӕбысы та уӕлдайдӕр цымыдис сты. Сӕ цуры адӕймагмӕ кафын дӕр ма ӕрцӕуы. Афтӕ бакодтой нӕ иннӕ видеоӕрмӕджы архайджытӕ дӕр. Кӕсӕм. Денджызы былы улӕфын бирӕтӕ уарзынц. Сӕ отпусчы рӕстӕг дӕр уым арвитынц ӕмӕ нӕ Инстаграмы фӕрстӕ байдзаг вӕййынц нӕ зонгӕтӕ ӕмӕ хиуӕтты къамистытӕй ӕмӕ хъӕлдзӕг видеотӕй. Дзӕбӕх ут, фӕсивӕд! Миййаг, ацы сӕрды ацы аз куы сфӕнд кӕнат денджызмӕ ацӕуынмӕ, баулӕфынмӕ, уӕд уӕ уӕ хорзӕхӕй ма ферох уӕд цалдӕр закъоны. Фыццаг закъон уый у, ӕмӕ ӕнӕмӕнгӕй цы билеттӕ балхӕнат кӕнӕ хӕдтӕхӕгмӕ кӕнӕ поездмӕ, уыдон ӕнӕмӕнгӕй сторис Инстаграмы равӕрут, цӕмӕй уӕм иннӕ адӕм хӕлӕг кӕной, кӕмӕ нӕ разынди хца, баулӕфынмӕ ацӕуын. Дыккаг та уый у, ӕмӕ уӕ ма ферох уӕд видеосторис баппарын поезды рудзынгӕй кӕнӕ та хӕдтӕхӕгы иллюминаторы пъазыр сисын. Ӕртыккаг закъон, денджызы был куы уат, уӕд алы сахат дӕр ӕдзухдӕр къамтӕ, видеотӕ Инстаграмы ӕппарут, исут алцыдӕр, уӕ къӕхтӕ уа, уӕ къухтӕ, ракушкӕтӕ, пингвинтӕ, дельфинтӕ, акулӕтӕ, цыфӕнды дӕр ӕппарут. Адӕмон хъама хӕлӕг ма кӕной. Ӕмӕ цыппӕрӕм закъон, денджызӕй куы ссӕуат, уӕд иу ӕхсӕз мӕйы фӕлӕуут ӕмӕ та ногӕй къам Инстаграмы баппарут денджызы кӕд улӕфыдыстут, уый ӕмӕ дынджыр дамгъӕтӕй ныффыссут. Денджыз, тынг дыл ӕнкъард кӕнын. Фӕндараст ӕмӕ дзӕбӕх баулӕфут. Чидӕртӕ нӕ ацы ныхӕсты йӕхи базыдта. Уӕ кӕрӕдзийы циныл цин кӕнут ӕмӕ арӕхдӕр ӕппарут уӕ хъӕлдзӕг видеоӕрмӕджытӕ интернетмӕ. Мах та уын сӕ нӕ программӕйы зӕрдиагӕй ӕвдисдзыстӕм. Нӕ эфир кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бузныг уын, ацы райсом немӕ кӕй уыдыстут ӕмӕ айсут нӕ хуыздӕр арфӕтӕ, уӕ бон та уӕхи фӕндиаг рауайӕд.